Deh, ko model iko den bajalan, iyo nak talok den tu. Baa tu, Pi? Tabon cirik angok den, batambah kuruih tu den deh. Lapa baru yang. Bajalan den lapa balanyo je lai. Ni kok lapa mangecek muncuang tu, Pi, ndak mete-mete je muncuang hari tu dah lah, kok lapa padiah lah, pai den lah. Kama? Ka tampek makan pek kawan den. Eh, Mak. Ayam batokok tu, ayam geprek, ayam anu mo tu. Capek lah, capek lah, capek. Ang, baa. Ah, ko kadai kawan den tu, Pi, ah. Nyo ado manyadiakan lado ijau samo lado merah. Tapi yang favorit di siko ko lado ijau. Lado ijaunyo ndak padeh, iyo pokok lamak tapi haragonyo manenggang, ndak bagarah gai den tu. Bawa cubo. Ya, cubo. Ang angkek se taraju den, Mang. Baa ini sonai. Pasan, Ang, pasan. Dah menu best seller siko. Di siko menunyo ado ayam tokok lado ijau, ado ayam tokok lado merah, ado mi padeh. Ha, ma katuju dek Uni? Ayam lado ijau se lah, Cek, dah.